secret. Bonne aïeule douloureuse, qui sourit dans les sanglots, toujours ta face se creuse, de rides qui sont tes flots. Dans ton giron de nourrice, tout chagrin meurt envolé, mais toi, la consolatrice, ton cœur reste inconsolé. Quel est ton secret, grand-mère? Fais-nous enfin cet aveu, la peine la plus amère. Dites, se soulage un peu. Toi qui tends si bien l'oreille à nos désespoirs gênants, nous te rendrons l'appareil, pauvre chère, en te plaignant. Pourquoi pleurer toujours seul, sans te confier à nous? Ouvre ton âme d'aïeul, nous y lirons à genoux. Caressant d'une main tendre tes cheveux de goémon, nous saurons te faire entendre des mots doux, nous qui t'aimons. Quelle que soit ta chimère, j'ai de ces mots triomphants, faits pour ton cœur de grand-mère, étant ton petit enfant. Parle donc, consolatrice, qu'on te console à ton tour, qu'on apaise et qu'on guérisse ta douleur par notre amour. Mais non, fou que nous sommes, jamais rien tu ne diras, depuis le temps que les hommes se font bercer dans tes bras. Qu'ils soient savants ou poètes, nul ne connaît ton tourment, pourtant tu n'es pas muette, tu parles même en dormant. Tu parles au roc, au sable, à n'importe qui, toujours, et ton conte intarissable, tu le comptes même aux sourds. Tu le comptes à l'espace, vide et désert cependant. Le moindre souffle qui passe, tu le prends pour confident. Mais tes lèvres si bavardes parlent de tout, excepté du grand secret que tu gardes, malgré ta loquacité. Garde-le donc, cachetière, sous tes flux et tes reflux, comme dans un cimetière d'où les morts ne sortent plus. Garde ce mot de ton être, et que les faibles esprits t'adorent sans te connaître, comme un mystère incompris. Garde-le, c'est bien, mais sache que nous, les mauvais garçons, à voir comment il se cache, c'est du mal que nous pensons. Pardonne, ô mère vénérable, mais parfois il nous paraît, devant cet impénétrable et sempiternel secret, qu'en somme tout le mystère tient peut-être en ce seul point, que tu sais si bien le taire, parce qu'il n'existe point. Nous disons que de notre âme, c'est nous qui t'ensemençons, que tes bruits sont une trame, canevas de nos chansons, que ton aspect de nourrice, au giron tendre et berceur, c'est notre verve inventrice qui t'en donne la douceur, que ta longue cantilène et tes soupirs musicaux te viennent de notre haleine qui se brise à tes échos, que ta tristesse et ses charmes, c'est nos chagrins exhalés, que peut-être c'est nos larmes qui rendent tes flots salés, que ta gloire est un mensonge de nos hymnes louangeurs, que ta vie est un songe dont nous sommes les songeurs, car ta voix sans interprète n'est que du son, et tes vœux n'ont que le sens qu'on leur prête, et pas celui que tu veux. Et ton eau toujours en fuite ne prononce dans son cours que des paroles sans suite, dont l'homme fait un discours.